Adané sandang ing tengah. Uduh Déwa, Déwa Sidapaksa. Nglantur makadi manira mapislet marep kapining I Déwa. Ada pesan ané nyandang I Déwa, ingetang pinaka dasar I Déwa né lakar tangkil ring linggih Ida. Ada pati Déwa Culi. Ané kapertama, ané nyandang ingetang I Déwa. Da pesan nyén I Déwa, lakar culig ring linggih Ida anaké lingsir cening. Nah. Ngapitetangduran Ida. Apa buin men lantas I Déwa rikalaning rauh ring pasraman Idané? Tan pawangsit nyén I Déwa, prasangga bani nyén cening ngalap mungguing tetanduran linggih Idané. Nyah. Puput wuwus. Sri Indrapati. Ri wauné prasida jandek utawi puput, napi luih runtuh pangandikan Ida, sang pinaka murdaning jagat. Sida paksa matur bakti. Né mangkin nglantur raris kawéntenan dané sida paksa nyakup karo kalih ngubakti, ngubakti raris dané. Inggih Ratu. Déwa Agung. Ri sampuné puput raris dané sida paksa ngubakti ring linggih Ida Anaké Agung, né mangkin nglantur raris dané matur, "Singgih Ratu, Ratu sang pinaka murdaning jagat, Palungguh Cokor I Déwa Ratu." Satitah cokor I Déwa. Samalihné napi luir Mungguing pepekuan Palungguh Cokor I Déwa marep kapining déwék titiangé Ratu. Titiang wantah né mangiring. Napi luir sapatitah Palungguh Cokor I Déwa, jaga tampa suhunan titiang, Ratu. Jaga dagingin titiang di kapan raris titiang purun prasangga ring patitah Palungguh Cokor I Déwa. Puput matur sida paksa. Né lumampah. Sasampuné puput raris kawéntenan dané sida paksa matur ring linggih Ida Sang Pinaka Murdaning Jagat, nglantur raris dané nglungsur mapamit, tur nglantur raris dané mamargi. Kocap lampah sida paksa. Né mangkin atur uningayang titiang, sapamargan dané sida paksa baosang titiang. Napa sisin alas sripin. Pamargin dané né mangkin mawasana sampun raris prasida rauh ring tepining alas sané kalintang madurgama pisan. Nah. Kapanggihin tegaling. Ri sampuné rauh irika ring tepining alasé sané kalintang sripit pisan, prasida raris dané nyingakin kawéntenan tegal sané kalintang limbak pisan. Nah. Pangangoné sedek malali. Awasana prasida raris dané manggihin sang pangangon irika. Ri sadakala sang pangangon malali-lali irika ring tegalé sané kalintang limbak punika. Wénten sedek malali. Asapunika naler wénten taler pangangoné sané tiosan. Ri sadakala malali-lali irika ring tengah tegalé. Ya. Ketah sané demen nutur. Sios ring sané malali-lali kawéntenan pangangoné. Taler makuéh wénten pangangoné sané seneng mapitutur irika ring tegal linggaké punika. Muah wénten nunu balang. Wénten taler sané ngalih-ngalihin balang tur maning makta alutan puniki. Risampuné polih balang lantur raris katunu antuk dané. Tios malih seneng nyulih. Sios ring punika taler wénten puniki sané madué jiwa seni, nah puniki wénten taler sané nyuling irika ring tengah tegalé punika. Sambil nutur. Batén kayu. Maguyonan. Sakatah pangangoné sambilanga nutur, irika ring betén kayuné wénten taler sané magulgulan utawi mageguyonan irika makasami.